Góðir hlustendur, þið eru að hlusta út af sögu, ég ætla að opna fyrir síma núna, gjörðu þið svo vel. Góðan daginn, Pétur Jón heit ég. Já, blessaði Jón. Hvað segir við nú gott þessa dagana þegar vorið er að koma? Já, við erum mánæðir með vorið. Ha, við erum vorið lofti og hlýtt og væta komin yfir gróðurinn og allt að skapast upp á nýtt. Já. En ég svolítið að spekla í þessu með þjóðina. Hvernig við getum farið þennan rétta veg, réttlætis veg sem við höfum ekki farið. Og hvernig þessu ofur peningar eru á ferðinni. Og tímavinnu fólkið skattlagt úr hófi sem er, það sem þarf réttlæti og það þarf samheldni inn í þetta til þess að þjóðin standi. Já, það kom fram könnun hjá Gallup núna í þessu Gallup, þessari þjóðarpúls Gallup, heitir það víst. Já. Þar kemur fram að helmingur þjóðarinnar getur ekki látið endan á saman. En það var eitt... Helmingur þjóðarinnar er í erfileiku með það og það segir einslegt stöðuna. En nú var forrýtt fólk eða forrýttinda fólk með könnun. Já. Í sjálfu utanríkisráðuneytinu. Já. Og það skorar verst á sjálfsmyndinni. Já. Áliti fólks á ráðuneytinu. Og það sem er þá lagst þarna er launakjör, þeir eru óanægir með launakjör og ímynd stofnunarinnar. Já, já, ekki endilega launakjör, því að þau eru nú þeir sem er eðlis. Þeir segja það, niðurstöðna, já, það er neðst, 2,4, 2,43, það er launakjörinn og svo er það ímynd stofnarinnar, það er líka, er... Mjög langt, já, og það er vont nefnilega, sko, fyrir utan, kannski óréttlæti, er sjálfsýmyndinni. Hún þarf að vera í lagi til að okkur gangi með hlutin. Já, sko, ef að menn eiga erfitt með að ná endur saman, svona helmingur, sko, þetta er svo margir. Líka er það. Já, það er náttúrulega, sko, við erum þá ekki að tala þá sem eru með 200-300,000, heldur þá sem eru með 400-500,000, líka. Já, það er alveg ljóst. Sko, þeir sem hafa milli 400-500,000 eru kannski með 200,000 útbort. Já, þeir eru, þetta er nú bara ástandið enn og svona. Og það er athyglisvert að skoða það líka að hérna að í sambandi við þessi útlendingalög sem eru núna til afgreiðslu í þinginu, þar er gert ráð fyrir því til dæmis í þessum lögum að, og það er sagt að umsækjandi, er kallað þetta alþjóðlega vend, er kallað þetta ekki hælisleitenda, umsækjandum alþjóðlega vend skal standa til boða, húsnæði, lágmarks framfærsla, nauðsynleg heilbrigðisþjónusta, þar á meðal vegna geðraskana og eða geðfötlunar. Nú, Íslendingar eiga mjög erfitt með að njóta hérna fara hérna leita til heilbrigðisþjónustuna vegna geðraskana og geðfötlunar. Það er margsinnis komið fram hér og hérna viðurkennt, þannig en það verður að standa til boða útlendingum sem sækir alþjóðlega vend. Nú, húsnæðisvandinn er hér mikill, þar segir umsækjandum alþjóðlega vend skal standa til boða húsnæði. Og svo er það framfærslan, þannig að þegar að erlendir aðilar sem eru ekki ríkisborgarar, bara fólk sem við þekkjum ekki neitt, nýtur meiri vendar heldur en íslenski ríkisborgarar, þá er eitthvað að, já, þá er eitthvað að. En þetta er svona þó alþjóða staðlar og... Nei, þetta er ekki alþjóðlegi staðlar, þetta er búið til í íslenskum lögum. Það er Íslendingar, þingmenn sem eru á stjórnin, þetta er stjórnarfrumvarp. Þetta er ekki alþjóðlegi staðlar. Þetta er ekki bara stjórnarfrumvarp, þeir eru allir sammála. Já, svo er allir sammála þessu þar, já. Það er ekki annað. Já, ég veit það ekki. Nú þarf forsetinn að koma og stöðva þetta og skrifa ekki undir þetta frumvarp eða þetta verður samþykkt sem lög. Rétt. Hérna, við erum náttúrulega veit að við svo, sko, varandi innflutningin erum við veit af þessu evrópska efnahagssvæði, en það er annað að það er talað réttlætið dálítið út úr biblíunni
og við þurfum líka það orð inn í þetta og þú varst nú búin að fá sér að geir til að tala aðeins yfir okkur við þurfum kannski að fara að fá hann til að ef hann getur komið með einhvern kirkjulegan eða trúarlegan púst inn í þetta samfélag okkar Já, já, ég fengi hann tvisvar sinnum til okkar hér á sögu og hérna það auðvitað gott að fá hann og sjálfsagt munum við leita til hans líka og heyra hvað hann hefur þetta að segja og það var alltaf líka náttúrulega þetta ávarp til réttlætis frá trúarstofnunum stundum eru þessar stofnanir ekkert að virka og þjóðfélagið ekkert að virka það býður annað eitt býður hættunni heim en með útlendingana þar erum við ekki endilega sjálfstæð í þessu evróska efnahagssvæði og þess vegna vilja dana drottningu aftur en á meðan held ég að við verðum að fá Stulla sem forseta Já, en það á spurningin hvernig staðan í þessu forsetakjöri hver mikið fylgi hann nýtur Já, það en það getur verið uppreisnar atkvæði Já, en það þarf samt þessa heil við trúum einhvern veginn að ef að skipsabra ræður ekki að sama markmið og einhverju stinga árunum í sjóin svo bátur í sigli ekki þá eitthvað vont á ferðin og yfirmaðurinn loka sig af upp í lúkar og hefur það fínt Já. Við sjáum Ólaf Ólafsson í þyrlunni hann á að vera í afplánun ennþá og þeir hinni með honum og þeim sleppt út bara svona og allt í lagi með það þannig að þetta virðist vera Menn geta flogið allan heimskilsmer og verið á vend líka, já, þetta er svolítið sirkum. Það er satt, það er hægt. Þannig að þeir sem eru í strangri vinnu komast ekki til útlanda, þeir sem eru þarna, þeir geta verið að flugum allan heim, þeir hafa alveg efna á því. Það virðist vera það sem við erum að segja, afkára þess að hefnurinn virðist vera það sem er ofan á. Já, það er alltaf verið að skapa fordæmi, gerir að fara aðrir fangar í framtíðinni, gerir kröfu þetta líka. Já, það er fá það ekki, þetta er forréttindi. Já, menn eiga nú allir að standa jafnfættis í lagalegu tilliti hefði nú haldið en það er kannski mennir af alveg viki frá þeirri grundvallar hugsun Kansi Pétur Takkaði fyrir að hringja Já, þeir að hlusta út að sögu við erum með skoðanakönnun og það er spurt vilt þú að Sigmundur Davíð Gunnlaugsson verði áfram formaður framsóknarflokksins hann ætlar að sækist eftir því og hérna varaformaður flokksins og forsætisráðherra styður Sigmund í þýsk eftir því sem hann segir þannig að þið getið farið inn á vefsíð okkar útvarsaga.is og tekið þátt í þessari skoðanakonun og hérna já nú síminn hjá okkur 5 88 19 94 og ég opna fyrir síma gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Gjörðu svo vel Halló Þetta einhver á línu Það ekki gegn En hérna Sími hjá okkur 5 88 90 94 Nú ég þá ætla að hleypa að auðlýsingum núna og kem svo aftur Útvarp saga Besti vinu þinn Er afmæli, fundur eða skýrt framundan Skoðað úrvalið og pantað á vefsíðin okkar bakarmeistarin.is Kemi auðlýsir smurolíur og smurefni fyrir öll faratæki Kemi Tunguhálsi 10 Reykjavík One Systems býður hagkvæmar lausnir í skjalamálum fyrirtækja og sveitarfélaga með áherslu á rekjanleika, auðveldan aðgang og gegnsæi One Systems íslenskur hugbúnaður fyrir Íslendinga Humarsúpa heimabakar kökur og opið píanó Bryggjan, kaffihúsið í Grindavík. Bílaréttingar og sprautun, fram úr skarandi þjónusta. Bílaréttingar og sprautun Sævars skútuvogi, bílarétting.is. Resilíka er náttúrulegt efni sem inniheldur kísilsýru í gelformi sem má nota á áhrifaríkan hátt við ýmsum magakvillum. Resilíka er vel þekkt fyrir verndandi og bætandi eiginleika sína við ýmsum meltingavandamálum. Resilíka eykur vellíðan og stuðlar að heilbrigðum meltingafærum. Resilíka er nú á sérstöku kynningaverði í apótekum. Halló að vera ofur fæða hrein náttúruafurð. Eflir ónæmiskerfið og kemur jafnvægi á líkamsstarfsemina.
aukin næring, aukin vellíðan, minni liðverkir, betri svefn og meiri orka. Alo vera drykkurinn svarið. Þú getur ekki tapað 60 daga endurgreiðsluréttur. Góð heilsa gulli betri. Sjálfstæðir söluaðilar, við erum við síman núna. Hlíf og Magnús, sími 822-822-44, 822-822-44. Bernhöfts bakar í auðlýsir. Glæni rúnstykki á aðeins 80 krónu stykkið. Bernhöfts bakar í Berstaðastræti. Amerísko öðruvísi. Kostur. Talamál, 24 tíma á sólarhring. Útvarpssaga, allt sem þú þarft að vita. Og líka bara hitt sem þið langar að vita. Símatími, alla morgna með Pétri Gunnlaugssyni. Þar sem þjóðarsálin lætur í sér heyra. Góðir hlustendur, þeir að hlusta útvarpssögu, Pétur Gunnlaugsson heiti ég. Það innhringjandi á línu, gjörðu svo vel. Halló. Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir. Ég margat heiti ég, mér langar til að vita hvort ekkert hefur verið talað það er húsnæði fyrir fólk sem á erfitt með að kaupa sér. Já. Hvort það hefur ekkert verið minnst að svona kaupleigu íbúðir. Hérna hjá þá, húsnæðismála á þaranum. Einhver byggi og selja svo í kaupleigu, það náttúrulega eignast fólkið einhver tíman húsnæði sitt. Jú, er ekki, það eru svona fyrirtæki eða félög til sem að stefna á stuðla þessur, það ekki? Ég ekki eins og búsett og búmenn, þá það bara leiga. Það eignast ekki húsnæði. Já, ég skil þig. Já, svo ég var, ef einhver kemur með svoleiðið, þá getur nú fólk eignast með tíð og tíma sína íbúð. Já, nei, það sennilega ekkit fyrirtæki að félag sem að í þessu heldurum. Nei, það nefnilega það. Ég veit ekki bara. Ég var nú bara að hugsa þetta, það væri kannski auðveldari leiða fyrir fólk að eignast íbúður að væri svo leið. Já, ég skilði. Takk að ég fyrir þetta. Nei, það var ekkit annað, já, takk fyrir. Bless. Já, bless. Já, það ýmsu að velta fyrir sér ýmsum valkostum á húsnæðismarkaði, en sími hringir. Gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Sælvertu, Bjarni. Einlega hæra þá þarf maður nú aðra til að reyna að ná einhverju morgri. Já. Og allt, ég verða nú að því að reyna að hindra hámarstjónin sem við eftir nú að leggjast á þjóðina út af hrunnumstjörum. Já. Ég að sem algasta núna svolítið svona út á því að þessi flokkar sem eru með fulltrú og hingi þeir eiga siðfræðilega og efnaðarslega alls ekki nokkurnir rétt á því að hafa sem sé nokkur yngrip í þingstar hvernig listir á svoleiðis flöti á málna Já, vegna tengsla eða hagsmunna hvers vegna þá, eða vegna þekkingaleysis og vankunátt og geturleysis áttu við það Já, það akkur þetta sem að Þú ert að telja upp. Já. En það veitum við báður og hefum vist ekki mikar skoðanir á þessu sem í gangi hjá þingiru. Ó, hæfur. Ég er þess að byrja á Framsóknarflokknum, finnst þér það ekki skrítið? Jú, nei, mér finnst alltaf leið, byrjaði á honum. Ég teka náttúrulega, ég nú ég breytið sinni og maður fyrir ekki að taka eitt fyrir nema þá að henni fái samskonar svona röksamt af höstur á Kristu, já. En ég þess að byrja á Framsókn því að já. Þetta því mikið jöfulsins ókvörð þessi við þjóðin að Sigmundur Davíð skuli hérna ekki bara einfallega hverfa úr stjórnmálabaráttu því að hérna sko að ljúga svona að þjóðinni að hrunuppgjörnin sé heimsmet í sem sé einhverju frægverð ekki að gera upp þessa glæmastarfsemi Þegar að uppgjörið bendir til, sannlega samkvæmt opinbæla útgefn og gögnum að þetta stærsti glæpur, sannlega næst stærsti glæpur Íslandssögunar. Að ljúga svona þjóðinni að maður ná ekki nokkuð neynast að rétt á að vera hóst við þessi stjórnmáli eða neitt sem við kemur slíkum hlutum. Já, þú ert þá að tala misræmið á milli stöðuleika skattsins og stöðuleika framlagsins á vantum.
því sem var kynnt var í hörpuð það bara fræg kynning og mikið sjó Já. Og miðað við svo það sem liggur fyrir núna í sem sé gögnum þó að sé nú ekki fyllilega trúverðu frá Seðlabankanum því að þeir eru útsmagnum með það að reyna að vita en fyrir sem festum að þá neyðast þau fótt til að gefa út tölfræðir sem að sem sé er í þeirra gögnum og teljast vera opinberar tölur sem að svona hægt að hafa uppi og telja að gefa bestu vísbendingar ákveðna stöður og breytur ákveðna stöðum og þetta liggur að það bara alveg ljóst fyrir með tilkynningunni frá öðrum mars og 20. öðrum apríl að þetta augljóslega verið að stopna hérna álags eigið fyrirkomulega alveg með 1445 miljóðum. Nú, hvernig listir á við þar hinna flokkan í þessum málum? Eru þeir, ekki allir flokkarnir sammála að fara þessa leið? Jú, það vegna þess að þessum flokkum öllum stýrt sem sé að innlendum og jafnvel erlendum hérna að hagsmunum. Það er ekki fyrir þjóðina sem þessir flokkar að vinna. Lilja Mósesdóttir komið til okkar á sínu tíma 75% skatt var hún að tala og það væri hægt að koma því við hefði þið ekki verið einfaldast að fara þá leið og það sjálfsögðu var það skilt því að það var alveg á þeim tíma sem að fendjölu voru löða fram Já. Þá var ákvæða auðvelt að heiga það sem kallaði mætti efnaarslegt landhelgja stríð skipulegur er glemastar sem því að auðvitað er allt þetta ekki þannig að skipuleg glemastar sem framkvæmt með einbeittum brotavilja þess vegna varði umfangið svona mikið og með aldrei samsegt inn í stjórnmálaflokkana. Já, þetta var í raun og veru, hvað var það sem þeir sættu sig ekki við þegar að Lilja kom með þessar tillögu sínar? Það var enginn sem studdi hann í þess í raun og veru nema þá aðrir Það er af því að þeir eru í 100% stýringu fyrir að fjármálafla gátu náði í 100 miljardar út úr dæminu þessi í alþjólustu þess að nú var henni þessi útrýnd úr pólitík og hloknum í á hámarsfæða Nú er það þannig Bjarni að dómstólar hafa ekkert verið að telja skattlagning endilega geti brotið að brjóti báa við eignarréttar ákvæð og menn hafa komist hans í langt með skattheimtu upp að hér og á Vesturlöndum. Af hverju voru menn svona hrættir við að fara að þessa hörðu og ákveðnu skattaleið Lilju Mósesdóttur? Það er fyrirbræðilega síðan. Það er viðurkennt að rækamannir fengu þetta frá íst 2% og upp í 6% þessar skuldakröfur. Og þá er það í það minnsta siðfræðilega sem sé rétt mætt í vörnu fyrir sem sé þjóðarhag að gera ítrustu kröfur í sem sé allt sem er umfram 2-6% ítrustu kröfur. Hvaða leiðir eru farið í eða hefði átt að fara það, hún bent á eina leið og í sjálfu sér 75% er nú eiginlega svona mínum mati helsti sangjant en svona en þó er það náttúrulega ótalfall skárra ef það verið gert með að við það sem að niðurstaði virðist vera. Og gert á sínum tíma eins og þú segir það var miklu auðveldar að standa í þessu þá strax. Já, náttúrulega því. Já. Því að leifa böngunum sem voru færður í sem sé stýringu og eignar haldi erlendir aðeins þeir bankar að leifa þeim að ríða þessa gandreið sem er ríðu á hérna öllum skuldurum sem að óbreyttum en gáfu svo hérna gæðingunum 100 miljard og jafnrætti. Já, fengu svo þetta fyrir ekki neitt og eru að selja þetta fyrir stórfja núna þegar þeir eru ónýttir bankan. Þeir eru að virða sem framlag eru þeir að virða fjöfléttingar og fjármtóksmöguleika sem þeir voru búin að koma á og gáfa af sér fyrma fjárhæður ber ál að þeir eru virða það sem stöðuleika framlag þetta er svo fáraleg Já. Og svo í idiótist
og svo glæpur samlega hvaða aðli sem sem að tala fyrir þessu og reynir að réttlæta þetta hann á ekkert erindi í það að stunda einhvers konar stjórnmálastarf sem er að vinna fyrir þjóðina Bjarni, nú eitt þáttur í þessu þeir voru alltaf með sérfræðingana sína hrækamasjóðirnir og þessir erlendu fjárfestingasjóðir og erlendu kröfuhafar slitabúana þeir voru alltaf með fjölmargar lögmannstofur og sérfræðinga á þessu sviði þetta er þeirra fag Nú, þeir koma hingað, þeir hitta fyrir Íslendinga og þeir ráða fjölmarga Íslendinga líka hér sem voru kannski skástir á þessu sviði líka. Og þetta lið, þessi breiðfylking, stóð gegn Íslenska ríkinu og liðinu þar sem maður náttúrulega átti erfitt með þetta og þeir bara höfðu yfirburða stöðu, þeir réðu bara ekkert við þetta. Er það ekki eitt hluta af þessu? Þetta er eins og æsif máli þegar við sendum út Svavar og liðið hans á móti hérna Oxford og Eton liðinu þarna í Bretlandi og hérna City of London og þetta lið sem hefur ekkit gert fleiri aldir en að velta sér upp úr þessu mál. Og þeir voru áskotu lungskir að ná sér í agenda að, eða mér skort að hindra að einhver marstak bara átt og gegn þeim. Þeir réðu hérna frægan og lögmanna. Sem að mér minnir að getur við þetta Ragnar. Já, að þeir hafi gert að útlendingarnir ráðið til, ég mann það nú ekki. Hver, Já, þeir voru... það var maður sem kom nokkru sinnum ári í sem sé fjölmiðla. Já. Og alltaf talandi fyrir réttindum, svona líkjana jafnir. Já. Og maður réttindum og því líku. Já. En ég tók eftir því að það var með fyrstu sem að þessir aðla réðu. Það var auðvitað til þess að þekkt persóna í réttindabaráttu. Já. Snerist ekki gegnum. Já, þetta var með fyrstu aðla sem þau réðu. Alltaf ótal aðra skúrkar sem er hafa ráttúrulega. Ég taldi þennan mann ekki skúrk fyrr en hann fór í vinnu hjá þessum aðlum. Það var ráttúrulega allt nú, svo virðing segja, hafði þeir persónuna algjörlega fyrir því að maður sem sé fer ekki vinn, þetta ber eitthvað virðing fyrir sjáðu sér og fjóðlegum hagsmannum, hann fer ekki vinn til slíkra aðeila. Þetta hefur ekki hans nafn, hefur ekki sést síðan og aldrei verið að tala vegna þess að hann fær sjálfum svo hálaun í þjónastunni að hérna hann ekki að spilla sko hálaun á hálaunum með því að fara alveg einhver fjólu réttindi. Það var ódýrt Bjarni fyrir erlendu kröfuhafana að ráða Íslendinga í vinnu og þó þeir hafi eitt nokkrum miljörðum í ráðgjafastör og annað hér þá var það algjöri smámaurar í meða við það sem þið náðu út úr þessu og er að ná. Því að það er sem því ég hef grunum að það muni verða ef að allt einhver fram sem að vilja slíku til Það eru meina á einn eða annan máta, næla upp til 3000 miljóðum út úr íslenska hagkerfunni í beinhörðum gjaldeyri. Ná, út af þessu líka kaupum á þessum ónýtu bankum. Ég er nú náttúrulega þá með heldartölu og ég hef fyrir var á því að sko tölfræðir sem að maður hefur aðgáð að maður verið að tína þetta saman og tölgögnum og virða það fyrir sér hvort það getur verið. Og hverjir borga þetta Bjarni? Það eru vinnandi skuldarar. Það eru vinnandi fólk sem skuldar fjármunni sem að láti græða þetta. Það er ekki lokið þessu. Nei. Þú er aðtöfa það sem 1442 miljardar eru ávísun á nefnda kosti 10 ára áframaldi fyrir þrettingar á þjóðinni. Já, þannig að það... Já, nefnda kosti. Já, þetta er það sem að býður margra hér því miður. Já, og þú hlýtur að skilja það, ég nefnir nú yfirlega ekki að vera hringjandi inn, en þetta veldur því að maður verður ónáð ykkur alltaf öðru koru og miðað við alltaf pláss sem að við að Guðjónsson hær fyrir sinn áróður að þá svona orkinninn og ekkir, ykkur ekkert að þola það og hlustendur líka að maður sé að hringja þann inn öðru koru. Bjarni, þú... Velkomin að hringja engað og sögur þakka ég fyrir Bjarni blessaður þeir að hlusta á útvarpssögu og ég minna á svo skoðanakönnun viltu að Sigmundur Davíð Gunnlaugsson vel áfram formaður Framsóknarflokksins nú símir hringi núna hjá okkur gjörðu svo vel, hvað heitir þú?
Já, góðan daginn við að Guðjónsson heiti ég. Já, blessaður. Hægri maður. Ég sko alveg örugglega ekki jafnaðamaður. Það alveg á hreinu. En mér finnst það sé leiðilegt hvað þeir eru að þeir fáir. Þeir eru að komnir í útrýmingahættu. Nú, akkur er það heldur? Já, það út af því að stefna þeirra bara ekki rétt. Þeir hafa hugsað of mikið Evrópu. Já, þú ert að tala að þeir jafnaðamenn sé í útrýmingahættu. Já, ég held að þú átti við hægri menna, þeir var í útrýmingahættu. Nei. Nei, já, ég spurði bara út af því, sko. Já, þú sér það nú, þetta er eitthvað. Já, heyrðu, en hvað það? Ég nú að hugsa forsetakosningarnar. Já. Af því að Evrópusambandi ansi lúmst fyrirbrigði og við höfum nú séð hvern áróðustátturinn á fætur öðru eins og Jón Valur Jensson var að benda á í gær. Með þennan þáttum krónuna hérna á sunnudagi sem var algjör áróðustáttur, þetta myndi með á áróðurinn gegn sauðkindinni og íslensku landbúnaði hérna sem RÚF er alltaf að koma með við og við. No. Og sama fólki? Ekki, já, sama fólki og sama fólki sem vil flytja inn bara ótakmarkaða fólki. Já, já, þetta er sama fólki. Og við erum bara taka við eins og stórt sjúkrahús. Já, já. Sem að gera það að velferðakerfin okkar munur hrynja eins og er hrynja allt í Evrópu. Mm. En þá kemur alltaf að því hvaða forseti er við stjórnvölin eða er á Bessastöðum. Við sáum til dæmis, og ég fór nú að hugsa aftur, með Vigdísi Finnboga, þessi góði forseti, ég var nú að segja að hún að vera góð og ég kaus hann fyrsta sinn, en hún hleypti í gegn EES á mignum. Já. Þrátt fyrir gríðaleg mótmæli. Já. Þá leiði hún þjóðinni ekki að kjósa þennan samning. Nei. Og það kemur alltaf því hún var vinstri manneskja. Hún var vinstri manneskja. Já, býttu við, það var ríkisstjórnir sem þá satt, það var Davíð Oddsson og Jón Baldvin Hannibalsson sem sátu í þessari viðeigastjórn og þeir hafa auðvitað þrýst á forsetann að skrifa undir, hún hefur átt erfitt með að... Hún bognaði, að því hún var hall undir Evrópusambandi sjálf. Já, er það? Ég er ekkert viss. Já, ég tel það. Já, ég tel það að það hefur verið mikið ítt á bara að koma okkur í viss kerfi sem Evrópusambandi er með sem er mjög erfið fyrir okkur. Eftir þetta frjálsaflæði fólks. Við getum ekkert stýrt í að fólki sem kemur frá Evrópusambandi, hvað var það að finna? En sko, þess vegna eru laun að lækka. Ef við förum aftur í tíman, sem er nú kannski svolítið erfitt að gera það ofta á tíðum, með þessu tilfelli þá voru þeir sem voru andstæðingar aðildar að Evrópusambandinu og aðildar okkar evrópska efnahagssvæðinu, sem var samþykkt þarna og var samið 93 og samþykkt byrjun ás 94, að það voru fyrst og fremst svo kallaðir vinstrimenn. Það voru þeir sem voru andvígir þessu, þannig að ég held að Vigdís hafi nú átt góða samleið með því fólki, enda voru þeir mjög sárir út í hana, þessir félagarennir og samherjar á vinstri vangnum, eftir að hún neitaði að skrifa undir þetta. Ekki Evrópusinnan. Já, það er alltaf þeir Evrópusinnar í dag. Sjálfstæðismenn voru þá helstu Evrópusinnarnir, vissur það, að stofna hér félag Evrópusinna og þar í farabroti voru sjálfstæðismenn og hægri krattar. Ok, ég sé það líka hjá sjálfstæðismenn og það eru Evrópusinnar þar. Já, miklu það meira þá. Það breytir ekki stöðunni að hún hleypti þessu í gegn. Jú, það hún gerði. Það er gríðalegan undirskriftalist. Já, já, hún gerði það. Og að því að hún var sjálf hall undir Evrópusambandi og taldi bara allt æðislegt sem kemur það. Næ, já, hún segir það allt í laginn, ég held að það sé ekki. Þá er ég að spurja í sömu stöð í dag. Já. Þá verðum við að skoða bakgrunn þeirra sem er í framboði. Og það er ekkert að það neita því að einn hefur viðurkennt að hann er hallur undir Evrópusambandi, hann er viðurkennt og skrifa greinar að hann vildi borga æsi. Hann hefur skrifa greinar um það. Að neyðarlögin sem voru forsenda þess að ISIF samningurinn sem þurftum ekki að borga, hann var löglegur. Hann hefur skrifað fleiri og fleiri greinar sem er að koma og hann hefur verið sá sem predikar fyrir því að allt sé gott sem kemur frá Evrópusambandinu. Við getum ekki neita þessu. Það er eitt forsetaframbjóðandi sem er með þessa túlkun. No. Annar forsetaframbjóðin, ef við tölum þessa tvo turna, hann hefur skrifað ítrekaðar greinar hvað Evrópusambandið er mikið kallað. Í árum safan hefur hann skrifað þetta. Því er ekki að neyta.
Og svo hefur bara gerst, allt sem hann hefur sagt og skrifað hefur komið í ljós. Það rétt. Þannig að ég vil að þeir sem að fara að kjósa og þótti sig að kjósa og finna einhvern, þá bara átt á núna milli þessara tveggja. Viljum við fara í Evrópusambandið eða ekki? Það það sem ég kalla fram hjá forsetanum. Já, þú lítur svo á að, að forsetakostningarna snúast aðild að Evrópusambandinu. Já, ekki spurning eða koma þeim öflum sem eru við þóttlega Evrópusambandinu. Að því maður sér að bardaginn ennþá. Við sjáum hvað að gerast með rúf. Þeir eru með endalausa áróðstótti fyrir því að við séum bara að gera með svo Evrópusambandi vill eða merkilega eitthvað svolítið. Það bara tilfelli. Sjáum það. Því miður. Þakka þér fyrir þetta við þar. Þeir að hlusta út var sögu og ég minna skoðanakönnuna. Vilt þú að Sigmundur Davíð Gunnlaugsson verði áfram formaður Framsóknarflokksins? Síminn hringir núna. Gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Halló? Já, blessaðu Guðjón heiti ég. Já, sæll Guðjón. Já, hann að tala fórsetakostningar hann við þar. Já. Já, hann, Davíð og hann stiður hann grunna. Já, ég held að það sé réttið. Já, það var nú, ég man ekki hvað í speglinum í gær eftir útvarpsfréttir klukkan 6. Já. Milli 6 og hálf 7. Já. Við minnum að það verið í gær hreikur að heyra þetta. Að það var að vera að tala um skoðanakannur. Já. Við minnst á það áður hérna útvarpsögu. Að það er verið skoðanamyndandi skoðanakannur. Hvað Nú, ég hef búin að tala um þetta lengi, mörg ár, reyndar. Já, mennti brugðist, tveiri einstaklingar geta brugðist við á sekund nátt. Já. Annars fer að halda með þeim sem að tapa og hinn fer að halda með vinnisliðinu. Já, já, já. Það getur gerst. Þannig að það er náttúrulega, sko, ef að skoðanakönnuna fyrirtæki getur Guðjón, daginn fyrir kosningar, það bara opna kjörstaði næsta dag, ef það kemur skoðanakönnun að rétt áður, þar sem að flokkur er fær mjög lítið fylgi og hérna samkvæmt einhverju könnun sem að þeir stilla upp sjálfur þá búið að eyðileggja þann flokk í kosningunum með að skaða hann verulega þannig að þeir geta hjá skoðanakönnuna fyrirtækjunum stýrt lýðræðin að talsveit miklu leiti Já, þarna var nú meðal annars minnst á að sumstaðar í banna að hafa skoðanakönnunir viss mörgum dögum eða vikum fyrir já, það er rétt og þetta hérna Já, maður spyrir sig, hvað er rétt að gera í þessum öfnum? Eða bara banna þess að skoðanganur almennt? Ég, sko, Nei, já, því hvað? Minnist þetta skemma gjössanlega, sko, það er alltaf verið að tala um þetta dómgrindaleysi hjá mörgum kjósundum. Já. Og þannig að þeir haga sér bara eins og hjörðin. Þeir get ekki myndað sér sjálfstæða skoðanur vegna þess að þeir eru ekki vel upplýstir. Þeir lust á bara það sem þeir eru matar í fréttum, svona svipað eins og mest stæðsti líðurinn í Bandaríkjánum. Þeir líta meira inn í sín haus, heldur það sem bara þeir fá matað á fréttunum. Já. Bíómyndum og hvað þetta heitir og sábóperum. Og sama er að sér. Og í Evrópu. Það er stór hluti af þessu liði sem að lætur bara mata sig vegna þess að getur ekki mynda sig sjálfstæðarskoðanir að þegar kynni sér ekki sem flesta hliðar málsins til þess að geta mynda sig sjálfstæðarskoðan dregið sína einn álættinans. Nei, nei. Það hefur kannski ekki tíma og vilja og áhuga á því. Já, getur myndunum flera. En já, ég tæki menn hafa bara ekki á það fullt af fólki sem hefur engan áhuga á þessu og sér ekki ástæð til að það vil bara lifa sínu lífi og vil ekkert vera vel til finnst sumum finnst bara að skipta engum máli þetta sé allt sama raskat undir þessu leiði svo það þarf ekki að vera eina tími í þetta þannig já, hugsa sumum sko Já, það margi sem hugsa þannig það skiptir engum máli hvað kosið þetta er sami raskat undir Já, þess vegna sjá þeir ekki ástæð til að Það verður engin breyting á mínum högum en það áttast ekki á því að það er alltaf að kjósa sama liði Já, það kýst kannski ekki neitt, það er fleiri, já, á Vesturlöndu fækkar fólki sem er að kjósa. Þetta er saman liðu úr háskólunum og þetta var rétt hjá mörgum að búa bara til verkamannaflokka sem verða engir hérna háskólabortur. Mm. Það er nú bara þannig, en það var að vera að skjóta mig í gær. Já. Einhver aðalheiður, já, gáttu honum Guðjóni og hún var að tala að fólk hérna, já, hérna nefnundur eittu þessu náslanum í skemmtanir og pitsur. Já, hún var að mótmæla því að þú, sem þú sagðir um það. Já, hún tekur þetta greinlega beint inn á sér persónulega, er þetta ekki alltaf paranoia eða þannig? Nei, ég tók ekki. Svo segir hún að ég sé með fóbíu fyrir homum og lesbíum.
Það? Já, já, hún þurfti ekki einu svona rökstið að málið. Ég minnst á að samkynni hefði breytt trúabróðanum og áherslunum þar. Já. Og réttindu til þess að gifta sig. Ég var aldrei á móti því að þetta fólk gifti sig á einni annan hótt. Nei. En akkur þurfti að ráðast á trúabröðin, akkur mátti ekki búa þetta þá sér kirkjudeild. Já. Og þeir vilja fá eitthvað forréttindi yfir okkur en við meðum ekki verið okkur. Og það má ekki opna neina röggraður eins á hluti, þá maður bara kom með einhverja fóbíu eða hatur eða hvað. Þetta ótrúlega umræði, eins og Davíð Oddsson sagði að það ótrúlega eða má ekki ræða neitt að þá þessu snúið allt upp í hatur eða hérna eða rasisma eða hvað það. Já, ég held að menn ætti ekki að vera móti umræði, menn ætti að fagna umræðinni fyrst að málstaðan svona góður, já, menn telir sig að hafa svo góða málstað, þá eigar að fagna allir umræðin ekki að því að reyna að hefta hann. Það hefði maður haldið og þessi aðalhefur, hún fullir hérna Guðjón, fer ekki með rétta staðrendir. Ég hef komið með það oftar en einu sinni á sögu, staðnendi varandi Lánasjóð Íslenska námsmóna og Ríkissjóð sem hefur þurft að moka þarna milljara tugum og hundruðum inn í þennan sjóð vegna þess að hann átti að verða sjálfbær en þessi sjóður verður ekki sjálfbær vegna þess að stór hluti af þeim sem eru lengst í námiðana fá þessa hérna, fá þessi námslán afskrifuð að stóru hluta. Það er bara þeir sem taka minnstu lánin sem greiða þau að fullu. Það er bara þannig. Og svo segir hún ég fær mér rangt mál. Hún getur bara grafið þetta upp sjálf, það búið að tala um þetta í fjölmiðlum, það að fara á heimasíður þessara stofnana og skoða þessi mál. En fyrst ég var að minnast að hann á Davíð langamins að koma því, ég nú ekki tissa að Davíð horfið svolítið til bestastaða. Nú til dæmis Ólafur Ragnar, hann vinnist vera svona ákveðin fyrirmynd hjá honum. Nú til dæmis, við vitum það að til dæmis þeir sem eru til vinstri og hægri. Já. Og svo þeir sem eru á miðinni, ef maður tekur hann pólitíska ás og snýr honum í hringa, þá snúa Davíð og hérna Ólafur bökum saman, eða ekki? Já, þeir eru náttúrulega, þú meinir þessu jaðarstjórnmálamenn til hægri og vinstri og það náði já. Saman sem öfgar á hægri og vinstri arminu. Ég það nú aldrei öfgar en þetta getur náttúrulega. Þeir eru það nú náttúrulega ekki, sko. Já, það voru ekki mín orð, en hann býr hann í Fáknesnesi 12 og ef hann myndi leiga sig jörðið og reyðja húsin sem eru við skeljatanga í burtu, hann myndi hann horfa beint á Bessastæði. Já, já. Þannig að ég er ekki hissa að hann hugsa mikið þarna það sem er hinum með við húsin og skeljatangunum. Já. Og það eru náttúrulega Bessastæðir hinum með við skeljafyrðin. Og þannig að hann getur farið og skoða þarna mörgjarsir og fleira sem að Ert þú búin að ákveða það Guðjón, hvað þú ætlar að kjósa? Hvert þú ætlar að kjósa? Já, hver er hérna fulltrúi alþýðunar? Já, hvað nú það? Hver er fulltrúi alþýðunar? Hvað segir þú um það? Er það ekki Sturla Jónsson? Jú, sem við margir myndir segja það, það er rétt. Já, það er bara þannig. Já. En að lokum, þá var við, hérna var við að skjóta á mig líka annar hana sem hringir oft inn. Þóri strætisagnabílstjóri. Jónas, ekki Jónas. Nei, hann sagði Þórir, já. hann er segir þetta við einhver gerðan vandamálastrið og hann segir að ég að fá mig vinnu sem lækt mér á hospitalum. Já, sækjum er það ekki, sækjum. Ég veit það ekki, hann sagði fá sér vinnu, sagði hann. Já, já, ok. Og þetta finnst manni alveg ótrúlegt að maður skuli segja þetta en fyrst að hann er svona fróður á hospitalum, akkur segir hann ekki okkur eitthvað meir á hospitalum og á hvaða geðlefjum hann er. Já, hann er allavega ekki að verða læknir en ég var alveg til í að taka þátt í hérna meira upplýsingastreymi varðandi heilbrigt líferni og mataræði vegna þess að það er ráðstefnaður ekki 2017 núna, sem tengsla á milli mataræðis og heilsu. Já, hver heldur það ráðstefna? Ég man ekki hvað þetta hann heitir, ég er ekki með greina fyrir fram mig Nei. Því stattur hérna annars staðar en það er alveg staðarenda að til dæmis eins og bakteríur þar geta framleitt ákveðið efni þegar að melta til dæmis eins og hraðmelt kolvetni og svo framvegis og þetta hefur allt áhrif á heilsun okkar og þarna það er til dæmis búið að vera að tala eins og kandida sýkingar og annað það er að fletta þessu upp á netinu og skoða þetta
og það alveg staðreynd að hérna að ákveði mataræði hefur verri áhrif á okkur Já. Heldur en annað til dæmis bæði varðandi gigtona og bjúgsöfnun og svona má lengi telja Já. Og mér finnst þessi umræði vera allt og stutt á vegkomin jú þeir sem stunda þessi hessar heilsubúðir og hérna og matsölustaði og annað að ég segi það fyrir mig ef ég fer og borða ákveðnum veitingastöðum hérna þá líður mig vel á eftir en svo þegar maður kannski á aðra veitingastaði og mann líður bölvanlega Já ekki sagt að maður það sem maður borðar og hugsa til Jú, jú, það nú sumir sem hafa rækt áslag á það Þakka ég fyrir þetta Sumulegis, blessaður Já, við skulum núna fá auðlýsingar og svo komum við aftur Útvarp saga, besti vinu þinn Með Allians lífeyristryggingu færðu alltaf 50% meiri lífeyri við starfslok Þetta engin spurning Viðbótarlífeyrir nauðsyn Allians tryggir þína framtíð. Þarf að rétta af legsteinin. Granithöllin tekur að sér að rétta af legsteina og beðrama. Sjá nánar á granithöllin.is. Granithöllin legsteinar. Bæjarraunni Hafnarfirði. Hótel Grímsborgir auglýsir. Lúxusgisting, fundarsalir, brúðkaup, ásátíðir og afmælisveislur. Ein glæsilegasti gisti og veitingastaður landsins. Hótel Grímsborgir við Sogið, Grímsnesi. Sími 555-7878, 555-7878 og info@grimsborgir.is. Nikita Selolía, Nikita Selolía fyrir hunda. Gefðu besta vininum Nikita Selolíu við hárlosi, liðverkjum, kláða, aumum þófum og feldurinn verður glansandi. Dýralæknar mæla með Nikita Selolíinu fyrir hunda. Fæst í dýraspítölum, fjarðarkaupum, Melabúðinni, gæludýrum.is og apotekum. Garðs apotek, einkareikið apotek í yfir 50 ár. Lágt lyfjaverð, góð þjónusta. Garðs apotek, sogavegi yfir réttarholtsveg. Garðsapotek.is Verðlistin auglýsir. Ný sending af blússum og sparimussum. Úrval af